Агәаҭарақәа хацыркын Ҭагьлан ақыҭан. Араҟа шықәсык аԥхьа ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит ҳәа икнаҳаз ацҳа еимыхын. Уи ацҳа шуашәшәыразгьы ауааԥсыра ықәсны аҳәаа иахысуан. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақыҩба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит иахьазы араҟа ашәарҭара шыҟам. Это был первый КПП, который был не обустроен, не соответствовал, соответственно, никаким стандартам между двумя странами. Соответственно, вот это было принято решение своевременно, временно открыть вот один из пунктов пропуска, который находился вот непосредственно здесь. Анаҩс Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылахәылацәа рымҩахан Батигәара ақыҭахь. Араҟагьы 2016-тәи ашықәс анҵәамҭазы аҳәаа аркын. Асасцәа ирзеиҭаҳәан ари аҳәааҿы аушьҭратә гәаҭаратә пунктқәа шыҟамыз, изакәанымкәа ауааԥсыра аҳәаа иахганы иааргоз атауарқәагьы рхыԥхьаӡара шырацәаз, ари аҭыԥ аҿы ацәгьоурақәагь шмаҷмыз. Асасцәа азҿлымҳан Батигәара ақыҭаҿы атранспорт аныҟәара шеиҿкаау, ауааԥсыра ԥынгылас ирымоу. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа аделегациа иалаз ирзеиҭеиҳәеит аҳәаа анаркха ашьҭахь ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара акырӡа ишмаҷхаз атәы, ауааԥсыра транспортла ишеиқәыршәо, ахәԥсагьы акырӡа ишылаҟәу. Иара иҳәеит, уахык ала Егры аҳәаа наҟ-ааҟ иахысуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 4000-ҩык рҟынӡа ишынаӡо. В транспорте вообще никаких проблем нет. Вообще добраться до Ингура нету проблем. Мы автобус этот, который как бы у нас на некоторой дотации, мы пускаем как раз вот в вечернее время, темно, когда меньше маршруток, такси ходят, чтобы людям, учитывая, когда граница закрывается, чтобы они могли добраться до села Печора. Пропускный пункт на Ингуре открыт 24 часа или... Нет, он открыт, он до 7 часов вечера. В 7 часов утра открывается, в 7 часов вечера закрывается. Понятно. Да. Так что и так рассчитано, чтобы люди могли вот успеть на этот автобус и доехать, скажем, до самого крайнего села. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа ООН, ОБСЕ, Европатәи ахеилак рхаҭарнакцәа аҭааит иара убас Гал араион Бгоура ақыҭагьы. Араҟа агәаҭаратә аушьҭырҭатә пункт аркын. Герберт Зальбер иҳәеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы ари азҵааразы еиуеиԥшым агәаанагарақәа шыҟоу. Уаҟа ицәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп. Иахьа иҳауеит алшара урҭ зегьы рҭак аҟаҵаразы ҳәа азгәарҭон аделегациа иалаз. Мы в Женеве часто говорим о положении и о безопасности здесь, в регионе. Таким образом, мы были рады, когда наши коллеги здесь, в Сухуме, нам предлагали приехать сюда и посетить эти пункты. Не секрет, что между участниками женевских переговоров есть разные мнения о том, хватает ли только один пункт пересечения или нужны несколько пунктов. И вот после того, что мы видели, конечно, вот эти дискуссии продолжаются. Мы получили возможность увидеть ситуацию собственными глазами на местах. Это помогает нам проводить дискуссии в Женеве, поскольку во время переговоров возникают различные мнения, порой противоречивые в отношении этой ситуации. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақыҩба иҳәеит, Женеватәи аиԥыларақәа рыламҭалазы аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа Аԥсныҟа раара традициак ишаҩызахаз. Сегодня мы видим, что позиция сопредседателей женевских дискуссий, я думаю, коренным образом поменялась, потому что они сами, в принципе, увидели, что это было, что эти пункты, они не обустроены, никоим образом не соответствовали никаким стандартам, ни безопасности для пересечения границы государственной. И сегодня они отметили также, что, проходя по государственной границе, по реке Ингур, они могли убедиться, что там нету ни заторов, всё проходит быстро, люди проходят в свободном режиме при предъявлении документов. Поэтому, если говорить о значимости данного события, я считаю это очень важным событием, то, что сами участники, сами сопредседатели, которые формируют мнение, формируют повестку в том числе, они уже понимают, о чём идёт речь. Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирыдҵахоит ҳазҭоу ашықәс июнь мзазы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.